Nade kasini sosa betai rawi munu tongkai ko ano sosa betai punong tongo nai tongdi iko nasidi sini sosa betai ko nai tongda no punong tongo rakha ta munkha sosa betai munkha rakha hadi tamjani bo yong rok sa wi sok thangbo yo mo thaisa simne busuli narok na mane mosokti sokna nai tongkha nai tongda no punong tongo sosa betai sosa nabo bufangma rok boroi wngkha thangbai kha nai tongda no punong tongo tei o sosa rok mwkhai songsa khai bwswkse thok sosa mwkhai songui chakhai belai no kothok chini bahano kwtui phano rwui sosa no mwkhai songui chakhai belai no thogo sosa mwkhai rok hwnkhe swkai thogo tei bono moso rok bai sosa mwkhai swnam chakhai bo thogo sosa kwra rok no sosa boslok sosa kwra rajak hwnkhe belai no moso kwthang hului mwkhai khlaisa khai thogo tei chini rok bai kwtui rok bai mwkhai songui chakhai bo thogo mwkhai songui chakhai bo thogo songyawi kwthwng moso bai mwkhai swnam chakhai bo thogo aboni bagar no phunuk tongo nai tongdi ang tei phunuknai norok no hambai nyarwkha swnang situng.